Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø Lut myuqò koqkv́m mè wa we kà vgo dòng taq dvtit tvlē we shvngkà svng tāshìlv́m wàí. Saint Benedict Saverus nø Pyindit móngdàn Lut myuq taq 1844 nøng dvshà we døngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. 1858 nøng February 11 ni taq ang rvmnvng vní gǿ nvng The Gave River svng shǿnglá nvng dìá mì. Masawil lóngbuq svng tuq ráì kvt Benedict svng ga lò nø rvmnvng mèní wa vtshìá mì wae. Wekvt chvn vnvn nv̀mbø̀ng mvrùmè møt ráì nø we lóngbuq taq gá lòngí shór ráì wae. Wekvt Benedict angí mvdv̀m svng dvjaqò nìnø mùng we gónggwá mvdv̀m gwìng we cv̀mbaní juq dvchiqshì nø wur taq rosary lv́ngshì we gvzà vnvp we svmaré tiqmè rip ráì we svng yv̀ng bǿà. Wekvt Benedict nø vtvngshaq svre nø vnv́n bǿì. Wela ngí ni we mùng nø vnvp we svmaré mèí ang svng vhø̄shì we mv̀rshà mì ang nvng tiqdø rosary vjú røtshìlv́m vràòe wae. Shø̀mni vléá mì mèpvng tiqkvt vrá we shvrà lóngbuq svng Benedict ang vtv́ngá mì nìnø todøni we mùng nø vnvp we svmaré mè gø vtánshì ráì wae. Wekvt Benedict svng we svmaré mèí dvkv́mkà shø̀n we taq we shvrà taqni Benedict ang svng chuqboq høqshaq dìlv́m mvrà vl we vsvng rì kaq vjú røt alv́m dvpvt we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiq lòng wáā rà we dang shvrúngshú rì svng dvkv́mlv́m dang lvpshìe wae. Wewa mvtaq we shvnangø vyø̄ we tiqcè wàng taqkèní tiqaq we taqkèní gø dàlv́m dø í we vjúrì vtoshì dúnlv́m í we svng dvkv́m yà ngà. Wervtnø Benedict nø we shvrà svng 15 boq høqshaq di nø vsvng luksukrì nvng yv̀ngá mà we ínìgø we vsvng rì taqkèní nø shø̀ngran jejú pà tiqpv̀n gø mvlú nò wae. Benedict í we svmaré mè ang bø̀ng svng rø nò kvt ang nø chø̀myo vjø̀ng góngshvng mø̀í we kaq vtoshì we koqkv́m mè ǿngè wa nø vtàn yà ngà. 1866 nøng taq Benedict nø Nevers myuq taq vl we dvsházā sister zùng svng gong yà ngì. Weyv́ngø ang nvng tiqdø vl we rvmnvng rì taqkèní gø angò cipshì we nøt mvcø̀n kaq gvzà ni vpǿ shvring we vhø̄m yà ngà. Tiqni taq rvmnvng rì taqkèní Benedict svng we koqkv́m mèí kapà shø̀ngran rì zíò we dang rø nò kvt ang shø̀n we nø ngà svng nø dvtø̀l svng shǿ mò we chø̀mshǿm døni èlv́nge. Chø̀mshǿm dv́ng bǿò kvt we chø̀mshǿm nø bv́ngkà tonglap mø wa gà lòe wa nø nàtàne wa shø̀ nòe. Benedict ang nø 1879 nøng vsvk 35 nøng taq rosary vjú røtshì we tiq rvtø̀ taqni lvpat pé yà ngì. 1980 nøng taq nø angò shagóng vnàng nø mvbøp mvtìn we mvtaq lànggá mv̀rshø̀m mì vl we svng yv́ngshì we taq ang nø muqlàng móngdàn taq nv̀mpùcè dø vnvp nø wvt we tiqmè íe wa nø vhúá mì. 1933 nøng shabín koqkv́m Pius 12 pè bvt taq ang svng shànshér vsvng tiqmè wa nø mvcvtshì yà ngì. Lut lóngbuq we shvrà nø dèni høqshaq gvzà bø̀ngshv̀ng we mvtaq we shvnvng vyø̄ we vtì aq vsvng rì taq gø dàlv́m dø í we pvlacè kùngà rì vtoshì lú nò we í rvtnø nøng vrv̀m mònggv̀n vsvng rì gvzà vcē nø jejú lushì we shvrà tiq lòng ni í ráì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.